olime hakkasin sõitma rallit, siis olin ma 30-aastane juba. Ja kui öelda nii, et kui ma ralliga tegelemise lõpetasin üldse, tähendab, siis ma olin 60-aastane. Siin sees on 1985-aastani materjali. Ma ütleksin niimoodi, et 1960. aastal moodustati autospordi osakond kehakultuuri ja spordikomitee juurde. Ja minul oli siis ülesanne võtta enda peale autoralli komisjon. 1966. aastal moodustati autospordi föderatsioon Alma Müü juhtimisel juba. Ja seal olin ma edasi autospordi komitee esimees. Ja see niimoodi see kestis kuni 1988. aastal. Ja ma pean ütlema, et kui ma selle raamatu teen lahti ja loen neid nimesid, kes siin on ja keda enam siin ei ole, siis on sügav nostalgia. Ma näen nimed, mul tuleb meelde mehe nägu, mul tuleb meelde mehe ütelused, mul tuleb meelde, kuidas nad sõitsid võidu, kuidas nad võitsid ja ka kuidas nad kraavis käisid. Nii et ma võin